Kamata mai ia i le nofo na vavao ai le lalolagi ma le taunuu mai o le Palemia o le Malo o Niu Sila, ia o lea ua maui atu ma ua tau laulelei e pei o le la lea upu, ia ae manaia e talatala i ai le tofa i lau Afioga i le Palemia. Ia pei ua ta vaai atu i le fusi a le Palemia o Niu Sila ua pei se fusi a se tagata ua saoloto tulou le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, faafetai. Ua mavae atuvasa o lenei foi sauniga taualoa. Malie. Ma e le o ni sauniga tupu soo. Moa. O le asiasi mai o le Afioga i le Palemia, ia ona o fuafuaga e faamautuina lava tatou feosiosiaiga faaupufai o Malo. Ia, o le agaga faafetai la i le Atua ua maea. Malie. Ua taunuu ma le manuia mea uma, polokalame uma na faataatia mai le aso Sa na taunuu mai le afiafi. Aso Gafua atoa faasolo tatou polokalame. Ia aso Lua faamaea, ia seia oo lava ina toe momoli le Afioga i le Palemia i lana vaalele. Ia e lagona le agaga faafetai. O le taualuga o mea uma nei Tapuala, o le tatou tali faaaloalo. Malie. Aua e leai lava se aoga o fonotaga ma mea uma pe a faapea e leai ni tino o le faaaloalo e tatau ai. I lau la matau i tulaga masani a Samoa, ia ua tatou faatino le mea e gata ai le tatou mafai. Aua e leai se isi mea i luga atu. E leai se isi mea i luga atu o le tatou tulai faaaloalo faale-Malo, amata ai, fai le tatou tapuaiga lotu, faaee lona suafa matai, ta'i ma lana sua, fai tulaga uma o lana nuu, fai lana tofa. E leai la se isi mea o toe tuua. Aisea? O le Malo o Niu Sila. Malie. E pei foi ona fai atu lau tala Tapuala, ou te le manatua pe ou te iloa e i ai se feagaiga faava o Malo 60 le la 70 tausaga talu ai a se isi atunuu o le lalolagi ma Niu Sila na iloa le feagaiga lea. Ia, malie lava. Aisea? O Niu Sila na aumai ina ua maea Siamani. Omai loa lea o Niu Sila tauave tatou. Mai le 1944 tau ma le taimi lenei na tatou tutoatasi. Umi tele lava le taimi. Moi lava. I le vaai la faamataitu i le amataga, na faavae i Niu Sila ia tatou le tapenaga o le tatou tutoatasi. Ia. O lona uiga o faiga faavae, o Tulafono Faatonutonu, o Tulafono e tauave ai le atunuu i Tulafono maioio ma mea uma, na tapena e Niu Sila. Malie. O lona uiga e tele le sao o Niu Sila ia tatou. A tuu foi la le fea sao i le taimi na tauave i Niu Sila tatou, o tatou o tagata Niu Sila. Moi lava. A tatou o le fea sao i le mea lea na vavae ai nei foe o tagata na fananau i le taimi na 1914 seia tau ma le taimi tutoatasi, o tatou o tagata Niu Sila. Mo. Pe a faapea la tatou te o e maioio lelei, pulega faale-Malo tauaveina Samoa. Malie lava. I lau la matau, e le o se sootaga ua toe taua o se sootaga faaleuo. Faaleuo. O lau matau, a tatou o i le loloto o mea nei, e tele le atunuu, tulou lava, na toala fanau i le taimi lea. Ia. E tele foi tatou na tauave mai le taimi o Siamani i le taimi lea. Peitai, e le i faigofie le tatou savaliga, leaga e i ai mea lelei, e i ai foi mea lelei na tupu. Ia. Ina ua agai le finagalo o tatou matua, ia ua tatau loa ona lava le pule a Niu Sila, ia e pule loa tatou e tatou. Ia, e le toe foi i taimi pogisa ma taimi o le mea foi na tutupu. Ae o tua atu o na taimi faigata ma mea na tutupu, masalo pe faalua pe faatolu na faatoese e Niu Sila. Ia, ia tatou. A tatou. Malie lava. Te manatua le isi foi tamaitai Palemia o Niu Sila ia Jim Ship. Sau ia Helen. Ia Helen Clark, mea tasi faatoese. Faatoese nei foi le tamaitai o Jacinda Ardern. Ae silasila la, ua fai uma tulaga e tapui ai le mea lena. Ia. A o le tulai mai la o Siri o Luxon, i lau vaai i le taimi lea ua sau ai ma le liliu o le faigamalo filifilia fou, ua tatau loa ona tatou vaai i le isi sitepu i luma atu. Manaia. Ma le isi suiga fou e tatau ona fai. Lea la ua manatu ai, tatau ona tatou toe tilotilo i le tatou feagaiga faava-o-Malo la lea. 64 tausaga. Leai ma se mea na suia seivagana ai le taimi lea na tausa i le isi teseni. O le a la le isi faaaloalo Tapuala e tatau? Ia. Tatau ona fai le faaaloalo mo le Taitai o le Malo o Niu Sila. Malie. Le ala foi lea na manatu ai lava, ia o le a lava le mea e tulai mai e tatau ona fai. Ia, lea foi la sa vavao luga o faamatalaga ona e ese foi le polokiki la sa fai mai Niu Sila. Ia faapea ai ua faaaoga e le Palemia o Niu Sila ia tulaga o lona matai e talia ai, ae talia ni mea tatou te mananao ai. Ia, ia te au ia, Tapuala, se o le mea e tasi. Ia, moi Pe talosaga mai Niu Sila pe tatou te faia foi, o le mea e tasi. Tatau lava le faaaloalo. A o tatou, na ou tapena lava. E le i faapea e le i tapena. Tapena lava e ave i luma o le Kapeneta, e tapena se faaaloalo. Aua ua ou iloa lelei Tapuala, o le taimi lenei, e le toe i ai se isi taimi e fai ai. Moa. O le taimi lenei o lea e feagai ia le afioga foi i le Palemia o Niu Sila ma le tapenaga o le teuteuina o le tatou feagaiga faava-o-Malo. So e leai la se isi e teuteu e teuteu i le taimi lenei o Luxon. Manaia. Ia, viia le Atua. Ou te iloa foi na ua e silasila ma e vaai, e ese foi lagona i le pai mai foi o lea foi siosiomaga o le nanau mai. Ia, lea ua saunoa ia le afioga i le faaeaea foi na tapena e le tatou itumalo, Vaimauga 4, faaeaea i ai le suafa Tuisinave ma Ulutoto. O tatou o le aiga e faavavau forever. O fea la la tuu i ai le mea e tau o le forever, na o le Atua e i ai lona faavavau. Moi lava. Ia, lea ua saunoa le afioga i le alii Palemia. Palemia. Tatou lea. Ia te au ia, e lagona lou agaga faafetai. Lea foi lenei avanoa e toe avatu ai pea le faafetai i le itumalo o Apia. Ia lava lea aua Alosina ma le Vainalelepa, Faifale o Salevalasi, Malufa3 ma le itumalo atoa i ona tapaau ma aiga Faleupolu o Tofiga. Ia ona o le faaaloalo. Aua e le mafai, e le se mea faigofie. Ia. Ia na foi sa silasila atu, e le i taugofie foi i nisi foi e tau i le afioaga. Ia ae te talitonu lava o le palepalega o mataupu faapea, ia, e le o se mea e pule ai se tulaga o le faomalo. Pau lava lea o le mea ua mafuli i ai le finagalo o le itumalo. Ia. O i ina lea sa ou faatalitali i ai. Ae le toe i ai se isi taimi. Ou te le iloa foi pe toe tupu lenei mea i se isi taimi. Ia ui o lea, faafetai le Atua ua iu ma le manuia le faafotu tupu ma le faafotu o le Alii. O lea na maua i ala le faamatalaga, sa i ai le fualaulu na taumafai e toloa le faamoemoe, a o lea afio lau Afioga e avatu i ai le, le tala foi lele o le ioega mulimuli, po o le taunuuga o le mataupu. A foi pei ona ou fai atu, pe ta le 3 le vaveao ae oo mai le upu lena. Ia na ou fai atu lava la, fai atu, vaai, taatia mai e i ai tagata e faia faaiuga na. Moi lava. Po o le a le mafuaaga, a o lea ua tapena le atunuu. Ia ma sa ou oo lava lea i tai ma talanoa ma faasoa. Ia ou fai atu, ia, ou te le iloa pe te i ua i ai ni tulaga o le faapopoleina o lou finagalo. A tatou tau upu ia, o tala a le tai ma le usoga. Moi lava. O tala e felelei solo i le ea. Ia, a o le faatinoga ia, o lea ua taunuu mai fanua, o lou leo e fai ma fofoga o Samoa atoa. Malie lava. Ioe, o le vaai mai lou oo mai, o Samoa o lea ua sauni. Moi. Ia, ui o lea, ia e malamalama foi si ona finagalo. Sa i ai foi le tulaga sa vaai ai foi i le faapea foi lea e le o malilie nisi. Ia na ou faamalamalama lea i fai atu, e leai lava se mea faapea e le i tupu muamua foi. E i ai lava finagalo e sala ese. A ia e manatua, o le mau toatele, majority o tagata e fulisia i ai le ioe, tatou faatemokalasi lena. Lau Afioga i le Palemia, ia aua pei o le tei a nisi e tei e fou, ae le fou. Auga nofo foi po o i latou sa tulai mai e taitai le Malo i nofoaiga talu ai, ia tele foi matai na fai. Ae mafai ona e faamanino le vala lea o le faaaloalo i Malo, pei o lea e tulaga ese ai le faiga matai nei, aua e pei e matau atu foi, o le i nisi fai mai sa tatau ona alu i le faiga foi lea o tatou matai, ae le i tulaga ese lava le faaaloalo a le Malo lau Afioga. O lalo o le Tulafono lea o le Tulafono o le 1981, lea na sui faatopetope nei. E i ai i lalo le aiaiga lena e mafai ona fai mea tau matai faaaloalogia faava o Malo. O matai la na, e le pulea se tagata se toatasi. E pule ai itumalo. Ae ave la i luga o le aiaiga e pulea itumalo o matai ia. Ma o matai la ia, e le lesitala i lalo o tatou lola o lesitala o matai. E na ona ave lava o le pepa faamaonia. O matai ia i lalo o matai faavao, aloaia faavao Malo, honorary titles. Ia ma ua fia sefulu matai na fai. E manatua le isi matai tele lea na oo mai ai le nuu o Lepa ia te au. E tatala atu lou suafa tupua. E faamatai ai Banking Moon foi lea. Failautusi. Io, Failautusi Ao o le Malo Aufaatasi. Ia, e le i faigofie foi lou aiga lena mea. E le i faigofie. Ae o le talosaga mai e Tuilaepa ia te au. Ou te alofa e tō atu le matupalapala o lou aiga suafa tupua. E faamatai ai le tamaloa lea. O le Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. E fai atu lena taimi. Se alu e ave se makai o le tou aiga e faamatai ai le tamaloa po o le a. Ia sau le saunoaga, se lelei lou matai lena o le tupua. E tau laina tutusa ma le tupua o le Ao o le Malo. Ia o le a lau mea na fai? Tiga le le fiafia o nisi o lou aiga. Ae ou fai atu i ai, fai atu, vaai. Tautua Malo. Ioe, vaai. O lea ua talosaga mai le Palemia o Samoa. Po o le a la le tatou le fiafia ia Tuilaepa ma le mea lea e fai mai ai. Ua outou manatua, o le tatou taulaga lea ma le atunuu. Maoi lava. Lea na fai ai. Tasi lena mea ua galo ia Tuilaepa. Ituaiga loa lena faaaloalo. Ia na ala ai ona ave. E le i faia lou suafa tupua, a ua ave muamua le mea e fai e kava ai le tulaga o le, o le itumalo. Ona o mea la ia, tasi lena suafa. Lea foi sa i ai le suafa foi na faaee e le tauaana ia Jim Bolger, nanai, Jim Bolger, sa faaee. Ia sau foi ia to o le savili ia John Key. Ia, faaee le suafa ia Vaovasamanaia. Ia. Tatou tama mauli lea o Winston Peters. Winston Peters. Ia, ma le tele o isi. Ma le kupu o Peretania. Ia, o fai la na fai nei i ai ia le faaeega foi o le. Le tupu o Peretania na uma nei. E le laitiiti foi lena faaaloalo na fai. Ia, e faapea la se tala, leaga o lea ou te vaai atu ua tau teitei mai nisi taitai sa taitai i le Malo. Ia. E le tatau ona faia. Ia, a le faia le mea na fai nei e le tupu o le Malo i le afioga i le tupu ia Pene, Tupu Salesa. Ia. Ia, a lea ua fai mai nei e le tatau ona faia i ona e le fetaui ma se Palemia o se Malo mai fafo na faatulaga ia le tulaga o mea ia. Ia, ae e leai se isi mea e sili atu ua malilie i latou e ona le suafa i tulaga aoaotetele. Ma le itumalo. E ave le mataupu. Manaia. Ma e Tulafono lava ia Tapuala, e faataga ai. Manaia. I lea la na faatino ai nei le suafa lea. Lea ua ave ai nei le tulaga o le faaeaea le afioaga o Pia i le afioga ia Luxon. O le a la le umi lau afioga lea ua tapena ai le tatou atunuu mo ni suiga i le faiga lea a tatou ma Niu Sila? Ou te le o toe tuua se avanoa e toe faatali ai. Manaia. O le maupu mulimuli lena na fai i le malae vaalele. Ou fai atu i ai i le afioga ia Tui Sinave ma Ulumotootua, o le a tapena ia le itutino o le Malo o Samoa e amata ona faatalanoa ma sau itutino e tapena e amata ai le faatalanoaga. E alu nei la ia le Palemia o Niu Sila ma ave uma finagalo o lau tuufaatasi i lalo e amata ona mafaufau i le tapenaga lea o le a fai. 64 tausaga. Ia. E le i toe lotea. O lona uiga, ua tele le mataupu e tatau ona faasoa mea uma. Ae i ai tatou priorities e tatau ona faamuamua. Ia. Ae ua tapena. Ou te iloa e le tatau ona uma le tausaga lenei e le i faia ni talanoaga amata. Pe e malaga tatou official i o, pe malaga mai o i inei. Ua uma la ona pasi e le Kapeneta le Komiti. Okay. Komiti faafoe e tapenaga le teuteuga pasi i le Aso Lulu. E. E le toe manao e tuuumi, leaga e alu le taimi. Ma e taua le fai ma fai loa. Aua ne i sii ma tuu. Lea la ua tapena. Ma e i ai lou talitonuga i le talosaga mai foi a le Afioga i le Palemia, ia tausisi pea le vavavalalata i le taimi lenei, talanoa, faasoa. A lea ua tatou tapena i ai. Malo. Le isi mea lea na matauina lau Afioga i le Palemia o le mafutaga lea a outou faletua, tulou, ia ma tamaitai foi na malaga mai le aumalaga. Pei o se mea foi e, o le faiga lea faatatou o le mafutaga, lea lava ua taumafai ina ia soo ai pea ma le Malo o Niu Sila. So se malaga taualoa faapea e omai, e i ai le avanoa e mafuta ai taitai o le Malo, e i ai foi le avanoa e mafuta ai faletua o taitai o le Malo. Malie. E i ai tulaga e fai polokalame a faletua. A lea la sa logoina ai ia lou faletua, faletua uma o Minisita, e omai latou e talanoa. Malie. Ia ma fai latou tala faatina. Ia manaia la le faasoa i lau matau atu. Silisili i ai, e sa lua fetaui ma Laauli. Faafefea na lua feiloai ma Laauli? Ia, e fia tamaiti. Toafia grandchildren. Faamalamalama faafefea le lua polokalame o le aso. Le a le taimi e alu atu ai le toeaina i le fale. E manaia i lau faalogologo foi a o share mai lou toalua ia te au i mea sa oo i ai talanoaga. O le a se vaai mamao, o a le lua mafaufauga ma upufai o Malo. Manaia. Ia, ma tulaga i tulaga lava o le faasoa faatina. E sau foi la le faletua o le Afioga i le Palemia o Niu Sila, e le i ese foi tatou tina ma le tatou faiga. Ia, aemaise o lea na malaga mai ma faletua o isi Minisita, ma isi faipule. A foi la sa ou vaai sa fai foi le latou talanoaga. faasoa, ia fesuiaiga o meaalofa. O le mea e tatau ona fai. A o le itu taua, e tele se aoaoga e aoao ai foi tatou tina i le vaaiga o nai tina o lo o faatasi ma taitai o le Malo o Niu Sila. Faapena foi na vaai latou i tulaga o tina o lo o feagai ma tatou taitai nei. Na faamalieina le afioga i le Palemia ia Tuisanave i le tatou maketi fou, aua e pei o le tasi lea auga o lana malaga mai lau afioga. Ioe, fiafia lelei. Ia, ma lau talosaga na toe tuuti tatao i. Pai e le i uma lau pologa. O le tala faatai uma lea o Apia. O le tala faatai uma lea amata mai le uafu. E tau i Mulinuu. O le taulaga lena lea e tapena. O le plan foi lena lea na aumai i Niu Sila e amata ai le mea lea o le nofoaga tu taulaga. Ia la ua amata i. Ma o lo o faasolosolo pea tulaga o le tapenaga, o lea foi ua fai le tatou sao. Lea la na i uma le tapenaga o le faamoemoe i le kapaka lea i tua. Lea ua tapena le tatou malae fatu e faatutu mai tatou fale Samoa mo le tutoatasi. E ma tapena le agai i Mulinuu. Waterfront project. O le faiga o le waterfront atoa o Apia lea ua uma ona faataatia. Tapenaga o le tatou matafaga lanu uliuli lea i gatai, faala amata ona tapena mai ai fale Samoa ma mea. Ma le faamatagofieina o le taulaga o Apia. Manaia. E la lau toe tutu atu i autafa. Ae se i maea mai le tau o le tatou vaa foi lea vevesi i Safata. Leaga o lena foi e tau faatulaga lena mea. Ia tatou faasolosolo gasue. O le mea sili lea ua maea mai le 20 miliona lea, lea na fau ai le maketi. Ae silasila la i le maketi lea pe ana faapea e ave i tua i le mea lea na tuu e tau fai. Aua o le fuafuaga lena a le faigamalo a le HRPP. Ioe, o i ina lea na omai loa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi 2011, sifi mai loa i luma. Ia o la maimau le fale tele ma atagofie le tu i tua i o le mea leai ni tagata e afegata toe le o i ai. O le a se finagalo o lau Afioga? O le a se mafaufauga na i le faigamalo na leai le manatu e ave i tua i o? Ou te le maua, e faapea e tatau ona fai ai se isi fale o le Malo i le mea lea Lea ua fai nei lea ua fai ai nei le fale. Ia aua ne i galo, i faamuamua le mea o i tagata. O i o le tatou maketi. Ia, na pau lava la le tulaga i le taimi lenei ina ua uma le fale, e le o lava ia space. Ia, mo tagata. E lava. Ia te au ai o tautino ua lape le mea lena le ata lea. O le ata lea sa tatau ona falelua le fale lea. Ia. O lona uiga, e tele le avanoa e toe ofi uma ai nai tagata ia tau faaofiofi i le taimi lenei. Leaga ua tele talosaga nai lo le mea na. Ia ui o lea, ia le afaina o lea ua tapena isi nofoaga fou. Manaia. A o le maketi lava ia i le tu taulaga, ia ua faafetaia le sao o Niu Sila 20 miliona ma le tatou 10 miliona. Ia lea ua maea ai le fale. O vaai atu i le i ata foi sa i luga o le upega tafailagi, ua ta le fua o le toeaina i o i Malaifogaa. Ia lea sa i ai le latou au i nei. Ah. E felanulanuai le tulaga o polokalame na omai ma le Palemia. E le gata i tiute, o leoleo, o taaloga, ia tulaga o le puipuiga o galuega sa i tai i le uafu. Ia o faatalatalanoaga i tulaga tau taaloga i le liki, ia ma le lakapi. Lea foi sa afio mai ma le afioga ia Laauli Michael Jones. Ia. Afio mai ma company liki, le atalii foi lea o Monty Beaver. Lea foi sa fusu. Ia, o ia foi lena la e taitaia mai le Warriors, lea sa taalo foi le Warriors i aso e tele. Ia ma le au lakapi la lea liki lea New Zealand le Taipeni, Taipeni. Tipene. Tipene. Ia, ma lea sa fai le tamai taaloga le 10 minute. Na malo tatou pe. Se ua faapuupuu le taimi. Sa ou faapea sa tatau ona tuu se isi avanoa po o sa fai kula. Ia ui o lea. Ia, o le aoga o le faapea, o ma ave le ipu, aua e toe omai e defend le ipu. Manaia. Aua na tatou malo e le toe tu mai. A tatou malo e le toe onoono mai se isi. Ia, e sao. Malo faafetai, e ese le taua o tala o lea foi malaga e ui ina puupuu. Ia, ua tele mea ua tatou molimauina ma tau ai lau Afioga le mataupu lea Safata. Lea foi ta te vaai atu i luga o le upega tafailagi o mumu falo mai isi faapea na aumai 10 ae uma ane ua tau tuu le 8 ae ave le 2. A lea pe tau tua i ai o fuafuaga a lau Afioga? E mafai ona aumai le saunoaga i lau Afioga? E taunuu mai le tatou faigamalo i totonu, ua uma ona faataatia le tupe lea o le a tufa. La na fai e le Malo lea na uma nei le vaevaega e 2 miliona e ave ia Safata ma aiga uma na aafia. A o le isi 8 miliona e vaevae i Matagaluega e 8 a le Malo. Ia na matou omai loa lea i totonu fai le tonu, fai atu, vaai, E le na o le pau lea o le tupe e tatau ona tatou tapa mai le Malo o Niu Sila. Malie. O lea faatoa amata a tatou feutagaiga. Ma o se mataupu sa mamafa i le ma talanoaga ma vaovasa manaia Winston Peters. Ia. I le taimi la ou te gasegase i Niu Sila. Malie. Ia, na ou talosaga mama lava lea ia Vaovasa. Fai atu Vaovasa, o le vaa lea, e tele lona aafiaga mo Samoa. For the long run. Tatau ona fai se mea lelei e puipui ai Niu Sila, ia, aemaise se faamanuiaga lelei mo Samoa. Malie. A faapea o le a le tulaga tatou te oo i ai, ia ona fai lea o se auala, pe aveese le vaa, ia pe fai ni aiaiga lelei, ona e la uma, umi le taimi o le a feagai Samoa ma le mea lea. Ia ona fai mai lava lea o le afioga i le alii Minisita o Vaa i Fafo, taatia o lo o faasolo ia feutagaiga. Ia, taunuu mai loa i le taimi ua tatou taunuu ai i totonu, ia ou fai atu loa lea i le Kapeneta, ou te iloa e i ai se faamanuiaga e mulimuli mai. A o le taimi lenei, ave atoa le 10,000, le 10 miliona mo Safata ma i latou o lo o aafia. Leaga e le natia e, o lea lava na taunuu mai foi le talosaga faaopoopo siumu e lalago i le talosaga ona lai foi le latou aafiaga. Ia, o le mafaufauga la ia, ia faasoa tonu ia i latou o lo o sili na aafia. Na aafia. Ia lea la taatia ai nei, a o le faamoemoe sao, e na o le 2 miliona na tuu ave ma Safata. O le faamaoniga lena. Na omai loa i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, toe sui atoa le faaiuga. Ave uma. Ave uma le 10 miliona mo le itumalo o lo o aafia. E la taatia ai nei i le taimi lenei. Ioe, a o le faamoemoe ia, e le uma faatalatalanoaga e alu pea seia taoto lelei le mea lea i se agatonu. O le mea lelei mo Niu Sila, e tatau foi ona lelei mo Samoa. E le iloa la se taimi e faamatuu ai le seleni lea a Safata? Ua tatau ona faamatuu se taimi vave, e le tatau ona uma le masina nei le i faia. O le tulaga lava sa feutagai, ia po o le a le auala e tufa ai le tupe. O le tala mulimuli a le Taitaifono lea na feutagai nei ma le faamoemoe, e lelei le tufa i tagata, tuusao i tagata. Pei o le faiga o le 150. Pei o le faiga o le tatou 150. Manaia. E ese la le tulaga faaletagata, ae ese ma latou e aafia. Manatua e ese lava le tagata e nofo i talaga o le matafaga. Ma le tagata e nofo i le vao. Ia ma le tagata, ia ma le mea la lea o latou e i ai pisinisi ma mea ua aafia ona o le faaletonu. Se la e lua vaega, e two categories. Ia lava la e faataunuu sei ou fesili i le i le Taitaifono o le Komiti i le taimi lenei. Po o fea o taatia ia na maua le isi ta lipoti mo le vaiaso fou. Manaia, malo faafetai. Lenei vaiaso lau Afioga o lo o faataua ai tu ma aga a lo tatou atunuu, aemaise lava le tatou gagana. Ia ou te iloa pe na logo mai lau Afioga i le Komisi, aua o lea e faagasolo le latou faamoemoe. Ia a o lea foi e fai si tuatuanoa a lau Afioga i le tele o nei mau mea o lo o feagai ma lau Afioga. O le pepa na aumai i le Kapeneta, na faapito i totonu i le Komisi o le Gagana. Ma o se galuega tele tele na feagai ma le Komisi lenei. Malie. Ou te momoli foi le agaga faafetai ia i latou na amataina lenei Komisi. Le au fueloloa ma fuesina loloa foi o le atunuu. Na apaapa lava i le mea lea o le faatauaina o le tatou gagana. Malie. Ia, na faapea lea o le pepa a le Afioga i le Minisita, e faataua le aso mo le Komisi. O le tuualalo la na tapena e le Kapeneta, la mea le o e tapena lelei se agofale i le tulaga atoatoa, ina ia laugatasia le atunuu atoa pe a tapena loa le mea lea. Ia aua ne i fitoitonu ua na o se vaega e tau momoli mai ma vaapiapi ma momoli mai le mea lea e le o atoa tino pe atoa usu le atunuu atoa. Ae taua tele, aua e vaai foi i Niu Sila ma Ausetalia pe a faataua aso o le gagana. Moi lava. Tele tele. Tatou te oo ai la i le mea lea i le aso pei se culture day. Fai ai lauga faa-Samoa, folafola ava, tufa ava, ia, faaaoaoga o le faiga o le umu ma mea faapena i tamaiti, lalagaga o le pola vai, o le mailo, mea faapena. Aua o mea uma nei, e tafili uma lava i le gagana. Moi lava. Ia, upu masani lava, a leai se gagana ua leai se atunuu. Ia, a leai se atunuu, ia ua le iloa po o fea tatou te i ai. Tua i ai le atunuu. Ia, le lagona ia ma le agaga faafetai, e tatau lava ona tatou aputiputi i le gagana a le atunuu. Ia, aemaise la le vaitau lenei. O le a le gagana lea ua gagana ai le atunuu, Tupuola? Ua amata ona talanoa mai tamaiti ua talanoa mai i le AI. Moi lava. Ua le amata ona, a sau le faa pronunciation o upu ua ese. A sau le faaleoga o upu ua ese. A sau le faauigaga o upu ua ese. O lona uiga, tele ia o le itu e tatau ona toe tilotilo i ai le Ofisa o Aoga ma le Komisi la o Galuega e tapue. Ma le gagana a le au polokiki. Ioe. E pei e sili. E koe sili koe ave uma lau e faaoo. E tatau ona momoli le feau taua i ina. O lo foi le tilotilo uma tamaiti. Moi lava. I le taimi e saunoa ai tagata ua avea faataitai. Ia, ona faapea lea o tamaiti, ka kou folo le talanoa a le alii lale. Ia. Na, te mea faapena. Moi lava. Faapea, o le a mea la tatou talanoa i le ti? Aga o le ka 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 le kala. E atu ai foi. Moi lava. O ata na ma foliga vaaia na, e mafai ai ona foia la le mea lea e tupu i le taimi lenei. E aua na o le fegau ia ma featoisi. Ia. Ua amata ona sopo le tai leleele ma sopo le pule ao le puupuu. Ia maua ai loa le gagana la lea tatou te taumafai e liolio i le taimi lenei. Puipui leoleo, amanaia le va, le va lava lea e taumafai atu. E faalavelave, o lea ua afua mai mauga le faaletonu. Ia. O le a la le mea ua ala ai ona faapea le atunuu? Leaga o lea e sau solomusa atu lava i le Palemene. Le gagana. Le gagana le mafaufau. E la e taumafai nei e apoapo ma liolio. Malo, faafetai. Sa matauina na i ai se faamoemoe o se tasi o Ekalesia i totonu o le tatou atunuu. Ma e pei e foliga mai o se fetaui ma le taimi. O le uiga o le faamatalaga, o lo latou faamoemoe nei taimi o le tele o mea o le tupu ma e mafai ona oo i ai se saunoaga i lau Afioga, aua o lea sa pei se lauga aami lea na afio ai lau Afioga. Ia, ana le la na tuu e lua maliu o te auai. E. Ia, ma lauga isi mataupu e talai. Ia, ae sa faavagavaga lou taimi i le faamoemoe lea a le Ekalesia Misiona Aso Fitu i Lalovaea. Mani. Ona o le faamanatuina o le latou mau e faasolo atu i le taimi nei i le isi 150 aso, le isi 56 masina, e faapea le latou mau, o le amataina o le latou tatalo ma le anapogi mo le 150 aso. Mani. Samoa mo Keriso, o le latou theme lena. Ma o le auga o le latou faamoemoe, o le tatalo ma le anapogi mo Samoa. Manaia. Ma sa matou i ai uma analeila, ia, ma le afioga i le Peresetene fou, ia, aemaise le taitaiga fou o le Ekalesia, faapea foi tulaga tofi failautusi, ia, ma le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu Miliona Lalovaea. Matou faatasi uma ai foi ma le aoga a le Aso Fitu Lalovaea ma le paia ma le mamalu o le Ekalesia. O le latou mau, ia amata nei na lalago i le tulaga o lo o i ai le finagalo o le Malo, o le anapogi ma le tatalo. Ua i ai le faasilasila i le amataga o le faamoemoe o lenei tausaga, ia aua ne i tasi na o le vaiaso o le amataga o le tausaga e fai ai le tatou fono tatalo. Fai le fono tatalo i vaiaso uma, i aso lulu uma. Manaia. Ma le anapogi, e le la tatou te alu ai. Ia, ae pei ua lalago mai le faamoemoe o le Ekalesia Aso Fitu Misiona. Ia, e lagolagoina le faamoemoe. O lea la ua lalago faatasi ai mo le 150. 50 aso. Ia, ma e momoli ai le agaga faafetai. Manatua foi o le tasi lenei Ekalesia o lo o lalago tele i faigapaaga ma le Malo. E le gata i tulaga tau aoaoga, tulaga foi o malosi le tatou uluai seleselega. Ia, ma o latou nei, o lea ua ave e le Malo le Tala o le Tupe lenei i le miliona tala e amata ai fale o tagata foi e manaomia. E, le ADRA. ADRA. Ioe, o lea lava la e tumau le faigapaaga lena, le tatou Malo ma le Ekalesia. A o le latou faamoemoe lena na le la, o le tatalaina o le latou faamoemoega o Samoa mo Keriso mo le 150 aso. Malo faafetai, 150 aso, ia a lea ua vaavaai atu i le alalaga o le tatou atunuu ma le faafetai mai le $150. E le gata ina tele itu lelei mo le Malo, ia a lea foi ua faafetai mai le atunuu. E pei o le mau lea aumai lau Afioga i le Palemia, o lea e le i atoa se tausaga o lau nofoaiga, tulou, a o lea ua tali le sua a le atunuu ma latou alalaga fiafia. I le vaai lava ia Tapuala o le faamuamua. Malie. E leai se isi mea e tepa taulai i ai. O le faamuamua. Ia, pei lava ona fai atu. E i ai lava le talitonuga o le tatou Malo gafatia faamuamua. E tatou te gafatia ona fai le faamoemoe lea. Aemaise lenei taimi se i tau vasai foi i le fesoasoani e tuusao i lima o matua ma alo ma fanau. Ia, pau lava lea o le faamoemoe, so o se mea e fuafua lelei ma tapena lelei, e iu ma le manuia. Moi lava. Ma ua tatou vaaia foi ia tatou taulelei e ui ina tele foi ia upu ma tala i le faapea mai e le tatau ona fai. Ia ma le faapea mai o la e i ai isi mea o la e tatau ona fai, a o lea ua faamuamua le mea lea. O le faamuamua lea e tatau ona fai. Moi lava. Mo aiga. Ioe. Tagata uma o le atunuu. E leai la se isi mea e tatau ona faamuamua. Mai le pepe seia oo i se tagata ua afu le soifua. Mo. E leai la se isi mea, o le a se isi mea sili atu i le? E muliaina uma nisi mea o lo o tatou talanoa i ai ma o tatou faatulaga i le mea. A o le mea pito sili ona taua Tupuola, o le fesoasoani i le taimi e manaomia ai. I le tagata sili ona manaomia. Ia lea la ua faasolo nei i le mea lea. Ma e lagona lava le agaga faafetai, so o se tonu fai lava ae taunuu se lelei. O le mea pito i sili lena na faafetai i le Atua. Manaia. Aua foi o se uluai taimi lenei sa tatou tilotilo i le faamoemoe ua fai le tulaga atoatoa. Fai le tulaga aloaia ma ua atoa i ai le faasoa. Moi. Pau lava lea o le agaga ma le faamoemoe, ua tatala le avanoa e fai ai le pule a le tagata ia ma lana faasoa i le mea e talafeagai mai ai. Ia, au vaai atu, ia, o nisi matua ua lei lalo ifo o le $1,000 i luga. Ia, latou tupe. Ia, le mea la lea ua toe mai le taimi lenei, toe faapea. Koe Salamo. Aga le mea. Aga le mea lelei o le kokele o le whanau. O matua nou aiga fuafuaina le taimi. O lona uiga ua tatou tilotilo nei i le mea lea o le o le o whanau ma aiga toatele o aiga manuia na. A la tatou iloa le faamatalaga o le reality. O lo tagata o tatou aiga Samoa, o ke whanau mai aiga kai 16 tagata. O lou grandparents mai Falelatai 16 tagata. Tama ma teine. I lou tinā ma ona uso ma ona tuafafine, 16 people. Ioe, ia, tulou lava foi isi ou aiga i le aiga foi o si ou toalua, e toatele 11 tagata. E silasila la oe i aiga toatele, a o le mea lena, faapea, valaau le tama la i San Francisco. Ia, pa valaau le tama la i Peretania, a, o aiga toatele. Moi lava. Pulupululima, lava le faasoa. Ia ma tofu le tagata ma le vaega o le lalolagi e nofo ai. O le la ua oo mai a tatou i inei i Samoa. Ia valaau uma tamaiti e omai e Ka kau faamaopoopo mai le auga. Ioe, kuku mai kong, kuku mai kong, ia. O vai atu, oi sorry. Ia, ia le Atua. O le agaga lava ia Tapuala le matau o se vaaiga e tatau ona tilotilo i ai le Malo mo le lumanai. Manaia. Po o le a le auala e faatino ai le faaauauga o le polokalame lenei. Aua o lea ua tatou vaai i ai, tausaga uma. E moomia. E toe back to school lava. Manaia. Ah. E i ai le tulaga aua e uma atu lea vaega ua uma ona faauu. Ia e sau le feagaiga fou. Ah. Uma atu le feagaiga tuai, sau le feagaiga fou. Ia ma faasolosolo ai lava. O le a le mea e tuu ai pe a tatou gafataulimaina? Manaia. Ae pei na ona faapena atu se tala o lea ua sao i maomalie ma taoto le agatonu. O aoaoga tatou te maua i le taimi lenei, e fotua i ai le lumanai. Ua tuufaatasi tatou tupe lea ua alu 32 miliona, 500,000. Ia na e vaai lea, o le 32 miliona 500,000, lea e tavili i le atunuu. Maoi lava. Lea toe, e le faapea o alu i fafo. Ia. Po o alu i se isi mea faapea e le toe maua ai se tupe. O lea ua faaaoga e faataavili ai le tamaoaiga o le atunuu i totonu o Samoa. E i ai la lou talitonuga, e i ai pasene e alu ai i luga le tamaoaiga o le atunuu i le tatou mea lea. E le i ai ni faafitauli lau Afioga vaeane le saunoaga ua faatoai mai i lenei mataupu? Ia, e i ai tulaga foi lea i le taumateina o fea e alu le tama po o le tina e maua ai lana tupe. Pei la o le mea lea na aumai i le ata faataitai amata, lisi palota. Ia. Pei o i ina la le tatou identification ma le location muamua o oe e te alu i le Alataua i Sisifo, leaga o i ina lea e te resitala ai. That is your registered destination. Ia. Ah. Ia, ae le mafai la ona e resitala i Savaii, ae sau tala lau tupe i Apia. Ia. Ah. E ai ai lau solomuli i Apia. Vagana mai le Komiti Savaii. Ah. O le faamoemoe lena. O le mea lava la sa faapea e fai, o le mea lava e alu i ai le tina e palota ai, e o ai la ma tamaiti. Ia, e i ai lava nai fenumiaiga laitiiti ona o le mea faapea, e alu le tina ae nonofo tamaiti i le mea la e nonofo ai. Ia, e le mafai. Leaga o le faiga faigofie, e tatau ona alu le tina ma ave lana fanau i le mea Aua o ia sainia. Aua o ia sainia. 14 i lalo. Vagana le aumatutua lea ua Vagana le aumatutua ia na faatulaga lea o le mea e tatau ona faatulaga ai. A o lau tuualalo foi lea e na fai i sui faipule, manatua, o tagata uma nei o le a tala le tai 150 i lou itumalo, o au tagata palota ia o le lumanai. Mo. Tau lava lana e aputiputi, o lea ua lesitala ia oe. Ia e mautinoa, o tagata ia, e omai lesitala ia te oe i le palota, i le isi palota, pe a aulia le 21 tausaga. Ae pei o le tulaga sanitonu ia, ae tonu e i ai ni faafitauli, a o faafitauli e aoaoina ai le lumanai ma o faafitauli e mafai ona foia.